So this my brother here just brought Igbo from Jamaica. E too sweet. So wetin I wan do now? I wan my waist for all of una. Okay. Aye, yeah, man. You see me? A town hall. Oil no even dey your waist. You no know say you don old? Wetin be my business? Ogude. You know say choco dey do me. This boy, abeg wait. Wetin? Ushauru. Wonderful. If you know say this guy head dey scare you, put your hands in the air. This guy short o. Shut up. Shey una know say na this guy give me igbo, no let am comot for here. Run. My eye never open. Bad man. No worry, dem no go let you pass. Go stand near that bouncer first. E dey smoke igbo.